Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli dihita di parmingguan sadarion tarsurat mai di buku surat ni Apostel Paulus tu halak Rom bidusada sian ayat 10 sahatu ayat 17 hujahahon ma tutonga-tongata. Aidang na huhailahon barita naulii ay hagogo ni debatadoi waluahon nasa na porsea halak Jahudi jumulo dungi dohot do halak junani ay dipapatar do disi hati goran ni debata nasian haporsiaon tu haporsiaon obar tu na tersurat hian na mangulu do partigori hinorhon ni haporsiaon na ola dido sahatna damang dainang na hinahulungan itu hatta Yesus Kristus. Topik minggu dihita di bagasan tikion ima barita nauli na paibaruhon Injil yang membaharui barita nauli na mabuan hay baruan tungolo niya kana porsea barita nauli na margogo paubahon mabuan tu hamubaon totu hamubaon na mabain jolma nang sudah na tinopa menjadi lebih baik. Baik itu akal budi manusia, kepribadian, sikap mental, karakter, kebiasaan manang hasomalan, dibuan ma tungolu na baru marhite barita nauli nasian debata. Siani boy berengota hagogo ni barita nauli tu sude sadok colma ay marhite barita nauli tarlumo bitu hita na porsea diucat do hita sian na holom tu hati orang diucat do hita sian uhom tu hangoluan sa leleng-leleng na jalatakas doi boy berengota di 2 Korin 5 ayat 17 didok siapa yang ada di dalam Kristus adalah ciptaan baru yang lama sudah berlalu sesungguhnya yang baru sudah datang. Jadi pakorhon ni barita nauli nunga salpo peya kana buruk nunga sahat jalan nunga masuk hita tungulu na baru natinop panay baru. Jala sada contoh na paling nyata na mangulu manang na marhanguluan na baru ima Apostel Paulus. Takasdo ibana sahalak na mangalili akan na porsea. Sahalak na makasuguhon ha Kristenon. Alay marhite barita nauli gabe natinop panay baru maibana. Sian sahalak yang selalu melukai orang Kristen, tetapi ketika firman Tuhan dia terima, maka firman Tuhan mengubah hidupnya. Dia menjadi seorang yang menyembuhkan, tidak lagi seorang yang melukai, tetapi menjadi seorang yang menyembuhkan luka orang Kristen. Dia tidak lagi menjadi sumber air mata yang sebelumnya dia selalu mencurahkan air mata orang-orang percaya, tetapi dengan firman Tuhan yang mengubah dirinya, dia menjadi mata air. Dia menjadi sumber yang mengalirkan kehidupan melalui firman Tuhan yang diberitakannya. Dia bukan lagi menjadi sosok yang menakutkan, tetapi dengan firman Tuhan yang mengubah, yang membaharuinya, dia hadir
menjadi sahabat, menjadi bapak rohani bagi jemaat-jemaat yang pernah dihadirinya, bahkan juga jemaat-jemaat yang tidak didirikannya. Itulah bukti bahwa firman Tuhan itu sangat berkuasa membawa pembaharuan. Pai baru jalada kolan tu apostol Paulus na di pai baru alani barita nauli. Mungkin taboto do sejarah hak Kristenon masuk tu Tanah Batak. Tongdo barita nauli mabuan hai baruon. Di tonga-tonga ni halak Batak. Jalada kola di halak Batak sa sitongna, di Tanah Batak sa sitongna. Alay manang na tudia pe barita nauli songgop. Manang na tudia pe barita nauli sahat. Pasti akan terjadi pembaharuan. Pembaharuan di bidang karakter, pembaharuan di bidang intelektual, pembaharuan di bidang kesehatan, ekonomi. Saluhutna gabe berubah ke arah yang lebih baik. Itulah kekuatan Injil, kekuatan firman Tuhan yang kita bisa lihat secara nyata di tongani pernguluota. Jala di bagasan tikion bahasa ikon topik pembaharuan Injil yang memperbaharui. Ala memang sadarion tepat 504 tahun reformasi. 504 tahun dung Martin Luther mengadakan dan menjadi tokoh reformator. Nah di lehon ibana aka masukan, aka kritikan na membangun asa mulak hak Kristenoni tuhatani debata. Jala ikon ingot dohita Martin Luther tujuannya bukan untuk memecah belah gereja. Jadi unak tapi kiri, unak tapi rupani haroroni Martin Luther songon tokoh reformasi ingin memecah belah gereja, tetapi sebenarnya tujuannya adalah supaya gereja kembali kepada Alkitab, kembali kepada ajaran Alkitab, karena Alkitab sumber firman Tuhan yang sempurna, yang sejati. Nah di bagasan tikion tongon di hari reformasion di leon matuhita barita nauli taringot tu apostol Paulus na di hati dakon ibana diterpukon ay dang na huhailahon barita nauli, dang na huhailahon barita nauli. Buasa di dokon ibana dang huhailahon artina na yang dohodon na di sidang maila au mamaritahon barita nauli. Marsi tutu doau memaritahon barita nauli. Marsi gorgor dorohaku semangatu pikiraku gogoku memaritahon barita nauli. Dak sumurut dang maila. Ala boydo tongon godang halak na maila di hati hai. Maila memaritahon barita nauli. Jala ku pikir satu sonari be boydo halak tong madabu tu sikap na maila. Maka tidak kau dirina sebagai seorang Kristen. Maila ala nama biar. Jadi maila dison maksudnya adong do faktor ala nama biar, adong do tong faktor ala nama maila. Ale tabereng mabuasa pola di dokon apostol Paulus dang mabiar, dang maila, dang huhailahon barita nauli. Ala godang halak nagabe maila, maka tidak kau dirina songon halak Kristen. Ala niaka tantangan, ala niaka hamaolon na diudupi nasida. Halak nama katidakon Kristus nah hina porsiaonna, dia akan menghadapi banyak tantangan, termasuk manang sianaka pamareta, termasuk masianaka panggonggomi kekaisaran Romawi. Dianggap donasida pemberontak naso uduk tuaka aturan na berlaku di kekaisaran tiki. Alani godang donasida naikot terpenjara, naikon tertakup, ala maka tidakon, ala difitnah nasida sebagai orang-orang yang memberontak terhadap kaisar. Ujungna sumurut nasida memaritahon barita nauli.
Godang donang halak maila maka tidakon barita nauli di hati hai ala adong anggapan dinasida memaritahon barita nauli taringot tu Kristus na tersilang, itu sesuatu hal yang memalukan. Masa seorang Mesias disalibkan, tersilang, jala mati? Itu suatu hal yang tidak mungkin. Hailaudo barita nauli molosongoni. Jadi godang mahalak sumur ala menurut nasidah seorang Mesias itu adalah seorang manusia yang sangat super, yang tidak mungkin kalah, yang harus menang menjadi pemimpin Israel menaklukkan Romawi. Ale ternyata Mesias yang diberitakan oleh Paulus dan murid-murid Tuhan Yesus adalah Mesias yang mati, disalibkan, tetapi bangkit dan naik ke sorga. Jadi godang mahalak tong maila maka tidakoni. Alai di bagasan partikiat tabe boy dotong adong halak na maila mabiar alam rasa minoritas. Kami hanya minoritas, kami tidak berdaya. Toy makdak pola pindah buah-buah na Kristen iba. Kami hanya sedikit, kami tidak punya kekuatan apa-apa. Ujungnya samar, dia tidak menunjukkan dia seorang Kristen. Adong dotong nama biar karena dia takut kehilangan posisi, takut kehilangan keuntungan, takut kehilangan takut kehilangan jala tuaka anak muda, takut kehilangan orang yang dicintai. Cekudang dotong halak gabe sumurut mabiar maka tidak kon nahina porsionna ala takut kehilangan nakin. Ala rumikot di ibana keuntungan portibion, posisi portibion, oma faktor-faktor nama baik kita, nama baik godang halak manadikon maila sumurut mabiar maka tidakon haporsiona nitongan ngoluna. Alay marsiajar mahita di bagasan tikion marhiti apostol Paulus naso sumurut ibana. Nah di bagasan tekad na luar biasa di doki bana aidang nahuhailahon barita nauli. Apa alasan kenapa dia tidak merasa malu? Kenapa dia berpegang teguh kepada apa yang dia imani? Nah perjolo di dok Madison, dia sungguh-sungguh yakin dan percaya bahwa Injil di dalam Yesus Kristus memiliki kekuatan yang bisa mengubah dunia. Dakolani bana naboy di pauba barita nauli. Tetapi firman Tuhan, Injil tentang Kristus yang menyelamatkan dunia bisa mengubah dunia, membawa kepada kebaikan, membawa kepada damai sejahtera, membawa kepada keselamatan yang kekal. Alanido gabe adong di bana yakin, dia benar-benar yakin bahwa firman Tuhan itu bisa mengubah dunia, mengubah portibion menjadi lebih baik. Jalan nama yud musia buasa ibana begitu yakin dang maila ibana mamaritahon barita nauli ala barita nauli ima barita atau Injil yang berbicara tentang kebenaran. Firman Tuhan berbicara tentang kebenaran yang sejati. Molo akka barita-barita natajaha, barita-barita surat kabar, barita-barita di media sosial, itu berita belum tentu jelas kebenarannya. Dan itu berita yang sesaat dang manoktong. Alai molo hatani debata, barita nauli nasiat debata. Itu berbicara tentang kebenaran yang abadi. Mulai sian najolo satu tikion tetap relevan dan benar. Jadi barita nauli kita lihat itu bukanlah buah pikiran manusia. Ay molo parbueni pikiran ni jolma do sesaat doi.
dang manoktongi. Tetapi firman Tuhan adalah sungguh-sungguh berasal dari Allah. Taringot tu hasitongan ni debata dang parbue ni parbinotoan manang parbue ni pikiran ni jolma. Damangyut po sebuasan dang dihailaon Apostol Paulus ala barita na uli haguguon ni debatadoi paluahon akan aprosia. Barita na uli kekuatan Allah menyelamatkan kita, menyelamatkan manusia. Marhite barita na uli ima Kristus Yesus ibana dona paluaho kita. Dangadong usaha ni jolma na boy paluaho dirina. Dangadong kebaikan ni jolma na boy paluaho dirina. Holan Kristus dona boy paluaho kita alani ibana do natuk paluaho kita mabuah kita tuhanguluan saliling nilileng na. Jaladakolan terbatas haluaon na binuan ni Jesus Kristus. Mulo didok nakid disonda ku hailahon ay hagogoni debatado paluahon na porsea. Halak Jahudi jumulo dungi do halak Junani. Nanang dohono ni Apostol Paulus disi hagogoni debata paluahon na kana porsea dakolan tu halak Jahudi. Dakola tu halak Junani. Alai tu sadok dari segala bangsa, segala kaum, segala suku dan ras. Siapapun dia yang percaya kepadanya akan selamat. Ima hagugone debata. Molo tajakon ibana. Molo persea hita, malua do hita. Jalan melalui Injil yang diberitakan kepada kita, kita mengenal Dia, mengenal Kristus, mengenal Allah, mengenal karakternya. Marhite barita nauli tatadama ise nataha porsiai. Marhite barita nauli tatadama holong ni rohana tuhita. Tatadama natoktong ibana mangalehon pengampunan yang rela berkorban. Dia berkorban untuk kita, menghapus dosa-dosa kita, menyelamatkan kita. Suatu hal yang sangat luar biasa, di mana Tuhan memperbaharui kita, berkenan membaharui kita yang berdosa menjadi orang yang ditebus, orang-orang yang bersukacita. Atong damang dainang siani nanaing berengota, nanaing si pahusor-husorota, unang maadong siya kita nanggosada be namaila nababiar makatidakon Kristus ditongani ngoluta. Unang adong siya kita siya tonga-tongata namaila mamaritahon Kristus. Aleta hati dakon maibana marhiti aka potensi, marhiti aka talenta, marhiti aka pasu-pasu naktajalo di bagasan ngoluta. Tahati dakon maibana tapatuduhon na hita si hutto dibana. Unang adong siyan tonga-tongata alani hamaolon, alani hasusaan, tarlumobi alani panosak ni pandemi. Naso marhaujungan gabe sumurut gabe maila hita makatidakon ibana. Dito nga ni parukilota, dito nga ni pergumulan, persoalan, hasusaan, disido ibana mangurupi hita. Disido ibana madongani hita. Alani unang adong na sumurut, unang adong na maila, unang adong na mabiar. Alay hatidakom maibana di bagasan pangulota. Alani tidak ada alasan untuk malu, tidak ada alasan untuk takut. Selama kita bersama dengan Kristus, selama kita beriman kepada Kristus, Dia akan selalu menjaga, Dia akan selalu memelihara kehidupan kita.
Dia akan membawa kita kepada rancangan damai sejahtera, bukan kecelakaan. Alani marhite turpuk di bagasan tikion, di paingot hita unang maila, ale tetap bersaksi maka tidak kon Kristus gabe parbarita nauli na toktong togu hapor siota, togu mangihut to di bana unang sumurut hita jala songunang hudokon nakin bulak mahita tuhata di debata molo peragam tabege akka ajaran-ajaran, ragam tabege akka masukan-masukan sianak kadongan, akka berita-berita naset tajaha baik melalui media sosial. Ala dipaingot matuhita di hari reformasi di bagasan tikion. Jadikan firman Tuhan sumber kehidupan, sumber kebenaran. Kembali kepada firman Tuhan. Sola Scriptura. Kembali kepada firman Tuhan. Firman Tuhan menjadi landasan, firman Tuhan menjadi sumber kebenaran dalam kehidupan kita. Adong do lihat tolu Nabi Noah ni si Martin Luther gabi slogan di Ibana ima, hanya karena iman, hanya karena anugerah, hanya karena firman Tuhan. Hanya karena iman, imanlah tangan kita menerima keselamatan Tuhan. Hanya karena anugerah, keselamatan hanya karena anugerah, hanya karena pemberian Tuhan, bukan karena usaha manusia. Dan yang ketiga, hanya kepada firman Tuhan. Firman Tuhan menjadi satu-satunya sumber kebenaran di tengah kehidupan kita. Alani margogo mahita maka tidak koni unang maila unang mabiar, mari dengan iman yang teguh percaya untuk selalu mengikut Dia. Amin. Marta